أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. Уггар хьалха сайга, тӀаккха шуьга весет ду, амар ду, кхайкхам бу Делах кхерарца. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала Ша Шех кхаьчначаьрций а, дика хилчаьрций а цхьаьна ву боху Ша. Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз, Дела реза хуьлда цунна, наха цо дукха чӀогӀа нийсо лелош хиларна, пхоьалгӀа халифа ву олуш хилла цунах, вайн ма-аллара халифаш Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏела хилла, амма цо дукха чӀогӀа нийсо лелош хиларна, пхоьалгӀа халифа волуш Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиза шайн вешин кехат яздечу хенахь элира боху: «عليك بتقوى الله», ша хьуна Делах кхерар тӀедуьллу хьуна. Муха Делах кхерар ду аьлча, «التي لا يقبل غيرها», ша доцург кхин хӀума къобал хир доцуш долу Делах кхерар ду. «ولا يرحم إلا أهلها». Шен охьа бен къаьстина хила долуш, хала хила долуш, къематдийнахь Делах кхоьруш хила долу охьа доцург, кхиниг Делах къинхетам хир боцуш хила долу Делах кхерар ду. «ولا يثاب إلا عليها». Шена тӀе хьалдоьгӀна, ша хьалха а даьккхина, шена тӀе хьалдоьгӀна хила йолу дика Ӏамал бен йолехь хир йоцуш хила долу Делах кхерар ду. «والواعظين بها كثير». Делах кхера бохуш хьехам беш, Делах кхерарийн кхайкхамаш беш дукха бу хьуна, элира боху. «والعاملين بها قليل». Амма Делах кхерарца Ӏамал еш берш кӀезиг бу хьуна. «جعلنا الله وإياكم من المتقين». ТӀаккха чекхдаьккхира цо шен бохург, Дала тхо, хьо Делах кхоьручарех дойла. Дала Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз ма-аллара, шех кхерчарех дойла. Вай тахана хила долчу рузбанехь хьехам бан гӀертара. Цхьацца вай юкъара галдаьлла вай лелош, вай зене дуй хууш лаьтташехь хӀумаш леладо вай, юкъара дӀадаккха деза. Амма цхьаверг нийса кхийтара, цхьаберш нийса ца кхийтара. Амма кхечу къоман стаг ван а веана, вайна и дийцаш, вайна тӀаьхьабеттамаш беш ву кхара, я вайх кхераш ву аьлла хетар дара, амма буьйцуш дерш вай ду, вайна юкъахь дуй хууш, иза хӀумангахьа ойла а йина, вайгара и хӀумаш, галдаьлла хӀумаш дӀадер дацара те бохуш, нийят царний дуьйцуш ду вай. Дала хӀума нийса дӀакхеточарех дойла вай, Дала шен дӀакхаьчна долу хӀума нийса кхеточарех дойла вай. Стага, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «ХӀора умматана шен-шен питана ду». Ай, хӀора уммате шен-шен зуьйш Дала юха зерехьа чекх а ца болуш, цхьаберш зерехьа чекх а болуш, шен ялсамане йоккхуш. ХӀора умматан шен-шен питана ду, шен уммате питана даьхни ду аьлла. Стага даьхни вай массо а атта дезаш ду я, сиха дезаш ду я, цхьана дийнахь, хьайн кӀезиг хила йолу заманехьа дехаш хила лууш ду-кх вай. Стага сиха атта вехаш волуш волу хӀуманех цхьаъ аттаг вехаш хууш вац, амма хаа йиш йолуш долу цуьнан цхьа хӀума. Хьанал долчу агӀор и хӀума цхьа вехаш хила волу шен верасца вала а велла, цуьнан ирс эцна эца дезаш кепара. Нехан хьакъаш хьа а ца веш, кхин ирс дохуш долчеран ирсанаш хьа а ца дохуш, цуьнан вехаш волу, шен вехаш гергара стаг верас вала а велла, цунах бух бисина бахамехь ваха хаьа сиха стаг. Е цхьа хьарам агӀонаш лело езаш ву. Сиха вайн даьхни тӀедезахьа, цхьа наха ца лелош долу, керла юкъадаьлла хьекъаллица, керла юкъадаьлла хӀума юкъа а даьккхина веш, наха юкъадаккха и хӀума нахана дӀадухкуш, иштта хилла ваха, сиха ваха хаьа стаг. Масалан, вай лелош йолу хӀора киснахь йолу телефонаш, цара цхьаболчара нахал хьалхаш яьхна юхуш, цара миллиардаш ахчанаш хьаэцна. Амма иштта хила болчу нахе дӀа а хьоьжуш вай, вайна и сиха бахам безаш хуьлу вай. Сиха цхьана дийнахь, кӀезиг хила йолу заманахь. Цунах хьан гӀуллакх ца хуьлу. Цхьаверг шех шайн дезарна хьарам а, хьанал а агӀонаш лоьхуш, цхьа Ӏаш хьарам хӀумаш лело гӀертар. Масалан, хьалха автоматаш, вай массо а нах дукха болчигахь ваӀийккхина. Цу чу цхьамма чу ахча кхуссу, чу яа ахча хьадаккха волуш, кхин ахча чу кхуьйсуш, кхинаш чу кхуьйсуш, хийлаза, декхар а яхана хийлаза, вовшийн дойнаш а дина, вовшийн байа а байина, Ӏелаш ду. Хьарам ду шуна ма кхийсача, «ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل», шайн вовшийн даьхни харцонан агӀор ма даийлаш аьлла, хьехам бу шуна аьлча, хьарам дацара, аса и чу кхоссарх хӀун ду боху. Стагана хаа ду, мел дукха цуьнан бахам балахь, и бахам ма цуьнан белла хилча АллахӀ Далла жоп дала дезаш вуй. И бахам вай боций. Вай боций вайна хаа ду, шена тӀера закат дӀалуш хила долу бахам ша ма даьлла, цу юкъара 40 дакъа, цхьа дакъа вай доций. Вай хӀинца хӀора шера вай хила долу даьхни, вай кхин хӀумма лелийна дацахь, вайгахь закат дӀалуш бахам балахь, ша ма даьлла, 40 дакъа а дина цхьа дакъа нехан дуй. И дӀадаллалц вайна хаа хир долуш, и юкъахьаьчна долу хила долчу даьхнех беркат а хир долуш. Нагахь санна вай дӀалахь, фарз кхоччун закат дӀаделларш хир долуш, йоккха ял хир йолуш. Вай дац и бахам, нехан хуьлий, шо даьлча. Е хӀара аса сайна луъучу кепара даьккхина дара, олий, шен луъучу агӀор дӀахьажо йиш ю моьттуш вай делахь, дац шуна. ХӀунда аьлча: «كلوا واشربوا ولا تسرفوا», аьлла Къуръан чохь. Шен луъург даа а даа, хьанал динарш, мала а мала, амма исраф ма де аьлла вай. Исраф хӀуманна совдаьккхина, тӀаьхьадаьккхина леладар ду хӀума. Аьрна ахча дохкар. Вай даьхни вай ду аьлла хета вайна, амма Дала аьрна совдаьккхина ма дохкалаш шу. ХӀунда аьлча: «إنه لا يحب المسرفين», боху, ша и исраф деш болу нах безаш вац шу. Вай Далла вай деза лаахь, вай хила болу бахам вай луъучу агӀор дӀахьовла йиш йолуш яц вай, и нагахь санна совдаьккхина хӀума делахь. Кхин галдаьлла, хьарамчу агӀор, Дала ца ма-хиллийла агӀора вай хьовзош делахь. Даьхни вай ваьш хета вай, сайн луъург дийр ду бохуш хилча, хьарам агӀорца вай хьовзадахь, доккха хилахь ду, мубаддир олучунахьа, «ولا تبذر تبذيرا», шайн даьхни хьарам долчу агӀор ма хьовзийла, «إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين», хьарамчу агӀор аьрна шайн даьхни духкуш хила болу нах шайтӀан вежаршехь бу шуна, «وكان الشيطان لربه كفورا», и шайтӀа шайн АллахӀ Далла, шайн Далла чӀогӀа доккха керстаналла динчарах ду шуна. Мел боккха вай бахам балахь, хӀара аса хьаналчу агӀор даьккхина, шен луъучу агӀора духкур ду бахар а нийса дац, муьлххачу хӀуманах къематдийнахь цхьа хаттар дечу заман чохь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, даьхни хоттур ду цу дийнахь, и даьхни шуна мичара даьллера, цхьа жоп, цхьа хаттар. Аша и мича хьовзийнера, аьлла, ши хаттар деш. ХӀора даьхни, цундела и даьхни вай дац, вай луъучу агӀора хьийзо йиш йолуш дац. Цхьаверг сиха дезарна хьарам агӀонаш лоьхуш, хьан Делан къинхетам а кхийдалхочо и кхиссани автоматаш ю араяхьий, амма кхин галдаьлла хӀума ду цхьаволу стаг йол йолчу тӀаьхьа а оьхуш, тӀаккха а и Ӏовдал хӀума лелош нах бакъ. Хьарам ду иша, иша лела мегаш дац, иша вайн юкъара дӀадаха дезаш хӀуманаш ду. И хуьлийла муьлхха а ловзар, юкъ ахча а дилла, картинехь вовшах хуьлийла нах, и муьлхха ловзар, со тоьлахь ахь лур ду, хьо тоьлахь ас лур ду бохуш, дуьхь-дуьхьал цара и ахчанаш диканехь мегаш дац иза, и хьарам ду. Я цхьаволу стаг къона готтара ципа а волий, маьждиг чу ваха а хуий, Ӏад иза маьждиг чу Ӏаш, болх бе аьлча, болх ца беш, Ӏад ламазаш деш, Ӏад марханаш кхобуш. ЧӀогӀа дика хӀума дара иза, шен барамехь лелош хилча, ламаз дар, марха кхабар. Амма барамех совдаьккхина, Дала хьанал динчу агӀор рицкъ а ца лохуш, чохь хийшина Ӏийш йолуш дац. Маьждиг хуьлийла я цӀахь. Ткъа воккха Далла муьтӀахь хила волуш стаг ву бохуш, Ӏабид санна вахийна Ӏайшат. Ӏумар волчу заманчохь, Дела реза хуьлда цунна, маьждиг чохь цхьа нах бара боху. Ийшнаш Ӏад, Ӏуьйранна юучу и чохь уьш хуьлуш, делкъана юучу и чохь хуьлуш, юха юучу и чохь Ӏумар юха-юха гуш хилла-кх уьш чу, маьждиг чохь. Ӏумара элира боху, шу муьлш ду аьлла. Цара элира боху, نحن متوكلون على الله, тхо Далла тӀе болх бинарш ду. Ай, Далла тӀе болх бина оха, цо тхуна рицкъ хьадале сатуьйсуш ду тхо. Маьждиг чу вахийша. Ӏумар бин Хаттабас тоьхна-тоьхна маьждиг чуьра арабевлла боху. Цо элира боху: لا يقعدن أحدكم عن طلب رزقه فيقول: اللهم ارزقني، اللهم ارزقني. Цхьа а стаг рицкъ лахара Ӏад а дитина, маьждиг чу вахьа а хиъна, доӀанаш а деш, хӀай везан Дела, суна рицкъ лохьа, суна рицкъ лохьа бохуш, ма Ӏойла шу. Шуна ма хаьа, أن السماء لا تمطر ذهبا ولا فضة. Шуна ма хаьа, стигалара деши вахьа ца догӀий, дети вахьа ца догӀий. Шуна ма хаьа, Дала Къуръан чохь аьллий: فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. Вайна хӀоранна рузбан дийнахь рузбанна тӀехь ду, вай берриг белхаш Ӏад а битина, иза мел кхайкхинчу тӀехь, йохк-эцар, ца эцар, мел болу болх, шайн дерриг цхьа цомгуш стагана, хьошкар боцург я цомгуш стагана, цомгуш нах болуш дарба деш долуш йолу меттигехь йоцу писнаш, хӀорш дӀабахча, цхьа хӀума галдер долуш нах балхахь балахь, царна юкъахь писнаш берриге рузбан дийнахь, рузбан маьждигехь хила безаш бу. Амма боху Ӏумарс, и рузба ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа, فإذا قضيت الصلاة, и рузба ламаз хьехам дӀа а баьлла, чекхдаьллачул тӀаьхьа, вукху فانتشروا في الأرض, шуьга Дала ца аьлла, латтахула дӀа а са а тоьуш, وابتغوا من فضل الله, Делан комаьршонца са а туьйсуш, белхаш бе. Цундела шу кхиссина арадолу аьлла, арахийцира цо. Ай, я цхьаверг хӀокху агӀора хьарам, хьанал доцуш лоьхуш ву, я цхьаверг вукху агӀор ву, бидӀа йисте, хьанал долуш агӀор хеташ, хьаьдда рицкъ леха а ца лоьхуш, Деле доьхуш Ӏа. Деле деха а доьхуш, рицкъ лаха дезаш ду. Шен таханлера заман чохь шен хьанал долчу агӀора дан йиш йолуш ду хӀуманна тӀера дӀа гӀулчаш яккха. Я Ӏахайна цхьана дийнахь дерриг дада дӀахӀуттур ду бохуш лаьа иза нийса дац, нийса кхетам бац. Я цхьаверг хӀуна цхьацца дешар доьшуш, масала, къаьстина галдаьлла хӀума ду, бусалба дина дешна, бусалба дин дешна ша ваьллачул тӀаьхьа нахана юкъахь ша сийлахь хир ву, наха юха со кхобур ву аьлла, нийят бина царна дин доьшуш, дин Ӏамош. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа а тайпа, ши борз, сов зене ма яц, уьстагӀашна юкъахь яхана йолу ши борз, уьстагӀашна сов зене ма яц дагал, шена дин дуьхьал нахана юкъахь шен сийлалла хир яцара те, даьхни хир дацара те бохуш, дин дуьхьал хӀуманна сатуьйсуш хилла стагал. Ай, шегара цхьа дин, шегара цхьа Ӏилман дуьхьал наха ша цхьа лело веза моьттуш Ӏамадахь, цо шен динна ша лелош долчу хӀуманна доккха деш зе ду. Даьхни стаг лохучу хенахь, нахага, кхечу нахага деха ца дехархьама, нахага куьг ца кховдархьама, ца лелийтархьама лаха дезаш ду. Вайга Дала даьхни дуьненна шаьш деха ма дайта бохуш нийса а ца кхетий, дуьне лаха дезаш дац моьттуш, шайн нахе хӀума сагӀина хӀуманца, я иза нахе хӀума йоьхуш Ӏа. Хьасан бин Ваил боху, ша вара боху, Хьабаши махкахь цхьацца хӀумаш лело веана вара ша боху. Цхьамма тӀе а веана хаьттира боху, Хьасан молла ма вара, дика деш дерг ву, хӀокху те валийна. Эфиопи йолу меттиг ю хӀинца, хӀокху те валийна аьлча, цо элира боху, ша тӀе шайн белхаш ша бийцинчу хенахь, хьанал рицкъ лаха веана хилла иза, хьо дуьне лаха веана хӀокху. Дуьненан лахарехь сутарх хила веана хьо, хӀокху элира боху, бехк бохуш. Хьасан ша элира боху, ца веана, ша веанчун хӀуманна бахьана, كراهة حاجتي لمثلك. Хьо санна волчу стаге хьашт хила ца лууш веана ву ша. Хьо санна волчу стаге лур долчу хӀуманна ца дезар. Цхьа волу стаг, къаьсттина нохчий яхана йолу заман чохь, де сагӀина хӀума ца еха, Хийла мацбелла, мацалла белларш бу бохуш хеза вай. ХӀинца сагӀа деха марзо луш ду цхьаболу нах. Элчано дуй гӀуллакхаш чӀагӀдеш аьлла, Элчано аьлча а вай ду, амма хӀуманехь нийса кхета ца кхетачаьрга, Элчано аьллера аьлча, ца кхета там болчаьрга дуй гӀуллакхаш чӀагӀдо цо. ЧӀагӀдина долу долчу хӀуманах цхьаммо стага хӀума ехаран неӀ дӀайоьллур ма яц, Дала цунна къелаллин неӀ дӀайиллина а бен. ХӀоранна хаа ду хӀуманна хьашт доцуш, цхьа хьашт дехар цхьа, цхьа гӀалат дайна, цунна хӀан накъосталла дийр дацара те аьлча, я цхьа сагӀа хӀума лур яцара те аьлча, ша ду, амма хьашт а йоцуш, марза а велла, нахе стаг кхин кховдо волавеллехь, Дала цунна дуьхьал къелаллин неӀ дӀайолур боху, цо тахана дукха мел тоьхна, кхин а дукха иза даьхнин хьашт долуш дӀахӀоттур ду ша боху. Цундела галдаьлла ду иза, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муьлххачу стага шена гӀо ю муш вийхина, вегӀа а вахана, дечиг даьккхина. И дечиг дохка а доьхкина, цуьнан хьан дезар дара волийчун, нахана кхин а кхийдош, цхьаболчара луш, вукхара ца луш. Цо и хӀума йилла волчул а, шуна иштта даха а дахана, дечиг лахьо вахар, оцу вайна ледара болх хетар бара, амма сагӀина хӀума йоьхуш кхин а кховдийна Ӏачул а, мел лахара болх бара волийчун боху. СагӀа дехарал гӀаддайна болх бан бац. Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, олуш хилла, нахе сагӀина хӀума йоьхучул а, шена юкъахь дана аьлла долуш, я сийсазло цхьа кхечарна а болх беш волу стаг атта хетар волуш, и хӀума цкъа сагӀа йоьхучул а и белхаш бан реза ма вара ша олуш. Ойла еш хӀума дуьйша, сагӀа, Дала сагӀа деха дезаш хьолаш тӀехӀоттарехь лардойла вай, Дала сагӀа деха хьашт доцуш, сагӀа дехарехь лардойла вай. Цундела рицкъа сиха догӀуш, вара тӀеӀенаш меттигаш бац шуна, рицкъа цхьа юьххье дуьйна цхьа къа а хьоьгуш, цхьа хьекъалца, деша дезахь деша а доьшуш, цхьа гӀуллакх йоккхуш, юха кхана ши гӀуллакх йоккхуш, иштта лаха деза, цхьана дийнахь гӀарралла, вай дерг даха ваха ховш даллал вай Дала, вай дика нах дац. Дала диканиг хезачарехь, хезачу пайда оьцучарехь дойла вай. والحمد لله رب العالمين.